Icandelo elivelisa iimoto, nto leyo equlatha ukwenziwa kwazo, linikeza amathuba engqesho kubantu abangaphaya kwama100,000. Eli candelo kweli lizwe ligxile ekuthumeleni kwamanye amazwe iimoto. I-Europe yeyona ndawo esebenzisana kakhulu neli lizwe, kuthunyelwa umyinge we-64.3% weemoto ezithi zithunyelwe kwamanye amazwe. Intsholongwane ye-corona ibinechaphaza elibi kakhulu kweli candelo, kodwa ngoku izinto zisiba ngcono. From an Isuzu perspective, despite the current downward trend in domestic vehicle sales in South Africa, we have performed better than expected in the market. Last month was our best Isuzu D-Max sales month in 14 years. On the truck side, our share of the medium and heavy commercial vehicle market, excluding van and bus, is currently tracking at almost 13%. Ukwehla kwenani labantu abathenga iimoto ezintsha unechaphaza elibi kwiindawo zithengisa iimoto. Many of the companies that are struggling, unfortunately, is the small companies that are mainly owned, by black-owned businesses and so on and so forth. So our biggest priority now is to be able to assist as much as possible as we can those particular companies so that they can be able to restore their operations fully. Secondly, we are also looking at how best we can be able to stimulate demand for brand new cars in our country. Bekulindeke ukuba kwenziwe iimoto ezi-750,000 phambi kokuba kubekho intsholongwane ye-corona, kodwa kubonakala ukuba loo nto izokwenzeka. Ngenxa bana bekho i-lockdown khange abantu basebenze, khange kube khona i-production yenzekayo phaya, so as a firms luze ingeniso. Ngoluze ingeniso kuzaba nzima ke ngoku lockdown level 1 akuzuba lula ukuphinda siphume sinyane la situation. Urhulumente uthi ukwephula kunceda eli candelo. A visit of today is a continuation of us having engaged communities, traditional leaders and other sectors, and today is the private sector, to ensure that all of us work together and move forward and implement the economic recovery plan. It will not be possible to implement it if it's done by government alone. Nangona intsholongwane ichaphazele kakubi ezoqoqosho kweli, kukho ithemba lokuba izinto zizophinda zibuyele kundalashe. Dungulerato Fekisi, kwiindaba ze-SABC eBhayi.